Ийэ дойдубут араҥас далбар кырсыгар айыы дьоно оонньообут арчылаах алаастара ача күөҕүнэн анньылла турдуннар. Көмүскэстээх санаалаах күн өркөн дьонноро көччүйээхтээн ааспыт сирдэригэр көмүс лоһуор отторбут көҥүл босхо үүнүөхтүн, кэлэр кэнчээри ыччаттарбыт кэнэҕэһин даҕаны кэпсээн сэһэн гынныннар. Тоҕус унаар муннуктаах, үс күөгэйэр түбэлээх түөллэр солко түһүлгэбит төлөһүйэ төрүттэннин. Сахалыы санаалаахтар, урааҥхайы утумнааччылар, үтүмэн үйэлэртэн иҥэринэн кэлбит үгэспитинэн уйгулаах ыһыахпыт түһүлгэтин унаар буруону унаарытан түптэ сытын таһааран арчылаан, ыраастаан, айылҕабытыгар, иччилэрбитигэр сүгүрүйэр дьоллоох тускубутун түстүөҕүҥ. Айыы тыынын иҥэриниҥ, алгыс тылынан арчыланыҥ. Айхал айылыатым, айылыатым намалса. Бүгүҥҥү ааттаах бүтэй маҥан күҥҥэ урааҥхай удьуордара тоҕуоруһа мунньустаммыт, самаан сайын кэлбитин үөрэн-көтөн тураммыт, унаар буруону отуннубут, аал уоппутун оттоммут, алгыс тылынан арчыланан, ыраастанан, көрдөһөн, ааттаһан үрдүк айыыларбытыттан Аалуотун иччитэ Бырдьабытык дьаҕыллаах дьабадьы Саалыр чанчык хатан тэмиэрийэ Бэттэх көрөн мичик гын, антах көрөн күлүм аллай Тоҕус чөллөркөй кулгааххынан туойар тойукпун, алгыыр алгыспын анаатаҕым буолуохтун. Аан дойду иччитэ, аан алахчын эбэ хотунуом, сир түннүктэр улуу кырдьаҕастар, көмүскэ санаалаах хотуҥ эдьиийдэриэм, Алтан көмө айахпытын атан, өрөөбүт уоспутун өһүлэн, үҥэн-сүктэн эрдэхпит. Отум маһым иччилэрэ, үрэхтэрим иччилэрэ, аартыктарым иччилэрэ, бука бары иччилэрим ааттаммыт курдук сананан, кэй чуор кулгааххытын сэгэтэн, Туойар тойукпун алгыыр алгыспын анаатаҕым буолуохтун. Күндү сахам дьоно эһиэхэ хонуу муҥунан хороҕор муостаах, сыспай сиэллээх сыһыы муҥунан сыһыырҕаатын диэн тураммын маҥан сылгы сиэлинэн күөмэй тутан эрдэҕим. Үөр-көт Барыта этэҥҥэ буоллун, өҥ-быйаҥ сайын буоллун диэн тураммыт көрдөһөн ааттаһан уохтаах кымыһынан күөмэй тутан эрдэхпит. Уотум иччитэ бырыдьабытнык дьаҕыллаах дьабаныы чууччукуламан саалырытан төххөтөн тэмиэрийэ бэттэх көрөн мүчүк аллай антах көрөн күлүм аллай Аан дойдум иччитэ аан алахчын эбэ хотунуом сирим түннүктэрэ улуу кырдьаҕастар дьэ Үөрэн-көтөн алгыс анаан туойдахпыт, көрдөһөн-ааттаһан үҥэн-сүктэн эрдэхпит. Дом! Уруй айхал! Айхал мичил! Дом! Баатар нэһилиэгин аҕа баһылыгар Андросов Петр Васильевичка. Үтүө мааны күнүнэн убаастабыллаах нэһилиэгим олохтоохторо, ытык мааны кырдьаҕастарбыт, ыччаттар уонна кэрэкэ оҕолорбут. Унньуктаах аҕыс ыйбыт кэнниттэн самаан сайыммыт салаллан кэлбитинэн олохтоох дьаһалта депутаттар ааттарыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Бу хамсык кэм буола турарынан тон толору ыһыах буолбатах хомолтолоох. Олоҥхобут ыһыаҕа эһиил 2022 сылга биһиги эдьиийбит Анастасия Варламова Күрүлгэн ансаамбылбыт үбүлүөйнэй сылыгар сөп түбэһиннэрэр курдук буоллубут. Онон дойдум дьонун ыҥырыам этэ бу ыһыахпытыгар эрдэттэн бэлэмнэнэн, эдэрдиин, эмэнниин бары түмсүүлээхпитин көрдөрөн, олоҥхо ыһыаҕын үрдүк таһымҥа ыытарбытыгар. Уонна оттон барыгытыгар доруобуйаны, дьолу-саргыны, дьоллоох олоҕу баһыыбалар. Удостоверением почетного гражданина сельского поселения Батаринский первый наслед Мегано-Кангаласский улус награждается Ходулов Петр Николаевич. Баишев Николай Константинович. Аргунов Николай Николаевич. Попов Николай Алексеевич. Баишев Константин Константинович. Кривошапкина Маргарита Константиновна. Атласов Василий Афанасьевич. Варламов Семен Семенович. Андросова Анастасия Гаврильевна. Борисова Анна Ильинична. Удостоверение мастера народного творчества сельского поселения Батаринский первый наслед Мегино-Кангаласский улус награждается Сергучева Мария Ефремовна. Харитонова Луиза Семеновна. Захаров Петр Петрович. Неустроева Зоя Дмитриевна. Винокурова Саргылана Михайловна. Бастакы Баатара нэһилиэгин дьаһалтата Валерий Ноев аатынан культура киинэ эҕэрдэ сурук туттарыллар убаастабыллаах Зоя Дмитриевна үрүҥ күн үтүөтүн үмүрү тутан сүрэхтэрин сылааһын суулуу тутан эмтиир-томтуур эрэлбит абыралбыт Айылҕаттан айдарыылаах киһи аймахха күндү бэлэх кэриэтэ сырдыгынан сыдьаайар амарах аанньалларбытын, үрүҥ халааттаах үтүө дьоммутун кэрэ-бэлиэ күҥҥүтүнэн алгыс тыл маанытын, эҕэрдэ эгэлгэтин, истиҥин, махтал баһаамын барҕатын анаатахпыт буолуохтун! Маннык эҕэрдэ сурук туттарыллар убаастабыллаах Анна Васильевнаҕа. Маннык эҕэрдэ сурук туттарыллар убаастабыллаах Саргылаана Михайловнаҕа. Махтал сурук туттарыллар убаастабыллаах Людмила Ивановнаҕа. Самаан сайыммыт саймаарыйа тыынан харахыларын тухары чээлэй күөх көбүөрүн тэлгэтэн күндү көмүс күөмэйдээх күөрэгэйин ыллатан, дьикти кэрэ сибэккилэринэн сибэнэн, тупсуоҕунан тупсан, ситиэҕинэн ситэн, киһи аймаҕын үөрдэн тиийэн кэлбитинэн бүгүҥҥү ыһыаҕынан эһиэхэ итии-истиҥ эҕэрдэбитин этэбит. Өр сылларга нэһилиэгим туһа диэн күннэтэ итии минньигэс килиэбинэн күндүлүү олороргуттан нэһилиэк дьоно махтанабыт, киэн туттабыт, сыралаах үлэҕин сыаналыыбыт. Таптабарын наҕараадаламмыттары эҕэрдэлиибит, өссө төгүл кытаатан чэгиэн, чэбдик, доруобай буолун, нэһилиэкпит, улууспут, өрөспүүбүлүкэбит туһа диэн туоххутун да харыстаабакка үлэлээн, хамсаан, сырдыгы, кэрэни сыдьаайын. Онтон наҕараадаларбыт өссө бүппэттэр. Билигин буллаҕына бу үс түөлбэлээхпит. Онтон биһиги оттон хамсык да кэм буоллар биһиги түөлбэбит түөлбэлэрбит сүрдээн диэн түмсүүлээхтэр, үлэлииллэр, хамсыыллар. Онтон бэйэм тус бэйэм уоннаттан депутаттар ааттарыттан бу бастыҥ диэн буолар буоллаа дии. Үлэлээх, хамнастаах түөлбэлэрбитигэр бэлиэтээн ааһабыт. Ол курдук биһиги ордук бэлиэтиэхпин баҕарабын, биһиги нэһилиэкпит депутатта, Эрэл түөлбэ салайааччыта Саргылана Афанасьевнаны үс тыһыынчалаах уонна Эрэл түөлбэ подарочнай сертификат туттарарбытын көҥүллээн. Сөп, маннык ис хоһоонноох тугунан эмиэ оттон дьаһалта уонна оттон депутаттар быһаарыыбытынан биһиги оттон Кустук түөлбэ салайааччы Нюргуяна Васильевна уонна биһиги Баатара түөлбэбит биир улахан Баатара түөлбэбит бу салайааччытын солбуйа сылдьар биһи чаппыт Дмитрий Егорович Захаров эмиэ туттарарбытын көҥүллээн. Федотов маҕаһыынтан сертификаттар. Онтон биир эмиэ сэмэй тон туохтардаахпыт подарок подарочный сертификат Сардаана маҕаһыынтан үстүү тыһыынчалаах хас биирдиилэригэр Ол курдук, биһиги нэһилиэктэн Мэҥэ Хаҥалас чиэһин көмүскүү Горнайга буолаары турар Манчаары оонньууларын кыттыылаахтарыгар нэһилиэк дьаһалтатын депутатын депутаттарын ааттарыттан бу үстүү тыһыынчалаах үс киһибитигэр сертификат ол курдук оттон Бэдьимэ нэһилиэгин физкультураҕа учуутала Бэдьимэ нэһилиэгин мас тардыһыытыгар капитана Мэҥэ Хаҥалас сүүмэрдэммит хамаандатын Бэтэрээннэргэ представителэ Дмитрий Петрович Сергучевка. Уонна биһиги эмиэ икки ыччаппыт бары үһүөн мас тардыһыытыгар киирсиэхтэрэ. Онотон онлайн бары көрөн ыаддьан дойдубут дьонугар ыаддьыан диэн ыҥырабын. Михаил Михайлович Емельянов младший сөп уоннааттан быйылгаттан дьэ сири биири бараабыт кыыспыт төннөн кэллэ Мэҥэтин чиэһин чиэстээхтик көмүскүө диэн Наталья Старкова Сөп уоннаттан бу бэйэм оттон спортивнай эйгэлээх да буолларбын Бу уолаттарбар ситиһиини баҕарабын, кыргыттарбар эмиэ. Уоннаттан Манчаарыга чөмпүйүөн үрдүк аакка нэһилиэк дьаһалтатын аатыттан борооску туттарыахпыт диэн эрэннэрэбин. Дьоммор-сэргэбэр, уоннаттан спортсменнарбар ситиһиини баҕарабын. Сөптө баһыыбаларын самаан сайын салаллан кэлбитинэн өссө төгүл барыбытын эҕэрдэлиэҕин, бэйэ-бэйэни эҕэрдэлэһиэҕин, толору дьоллоох буолуоҕун, баай-тот олохтонуоххайын, түмсүүлээх буолуоххайын баһыыбалар. Мэҥэ Хаҥалас улууһун депутаттарын сэбиэтин аатыттан эҕэрдэ тыл барар Аргунов Иван Дмитриевичка. Үрүҥ тунах ыһыахтарынан онно мустубут Бэчимэ нэһилиэгин олохтоохторун, кырдьаҕастарын, активын, Мэҥэ Хаҥалас улууһун депутаттарын Сэбиэтин аатыттан итиитин истинник эҕэрдэлиибин көҥүллээҥ. Быйылгы сайыммыт этэҥҥэ кэллин, үрүҥ илгэ өлбөөдүйдүн, оппут маспыт этэҥҥэ үүнэн бары күргүөмнээхтик сайыммытын атаарыаххайын диэн эһиэхэ баҕа санаабын тиэрдэбин. Оттон сайыммыт кэлиитэ оттон үчүгэй. Билигин оттон өҥүр куйаас күннэр тураллар. Онон от-мас үүнэҕин оттон туора муостаахпыт, сыспай сиэллээхпит. Оттон түүнэ тэнийэ туруо диэн баҕарыллар. Онон биир мин оройуон депутата уонна нэһилиэк олохтооҕо буолан тураммын оттон биһи нэһилиэкпитигэр биир эмиэ тэрилтэ тэриллэн үлэтин саҕалаабыта ити биһи барыбыт ситиһиибит буолар. Ол курдук оттон бу кыра нэһилиэктэр таһымнарыгар бу үүтү переработкалыыр киин олоххо киирбитэ оттон үчүгэй диэн этиэххэ наада. Ыаллыы олорор Суола Мэлдьэхси уонна оттон бу Бэдьимэ нэһилиэгин үүт туттарааччылара оттон билигин үүттэрэ оттон кэнники сылларга киирбэтэх үүт киирэ турар диэххэ наада. Уонна оттон онтон тахсыбыт оҥоһуллубут продукция бэйэбит маҕаһыыммытыгар уонна чугас нэһилиэктэргэ билигин атыыланан турар диэн оттон билиһиннэрэбин диэххэ наада. Чэ, тэҥҥэ буолуоххайын, оттон олохпут конечно, чэпчэкитэ суох. Ол да буоллар, оттон бары түмсүүлээх буоллахпытына, биһиги туох баар эрэйи уонна ыараханы туоруохпут диэн манна баҕанаабын тиэрдэбин. Дьэ, барыта үрүҥ көҥүл ыһыахтарынан, чэгиэн, доруобай буолуоххайын. Эҕэрдэ тыл барар Саха Транснефтегаз Бэдьимэтээҕи учаастагын маастарыгар Захаров Дмитрий Егоровичка. Күндү Бэдьимэ олохтоохторо, самаан сайын кэлбитинэн уйгу тунах ыһыаҕынан итиитик истинник газовый учаастак уонна Баатара түөлбэ аатыттан итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Баҕарыам этэ өрүү түмсүүлээх буолун, өрүү эйэлээх буолун. Кэлээри буолаары турар Олоҥхо ыһыаҕар бары биир сомоҕо буолан активнайдык кыттан үтүөтүк көрсүөххэ. Киһи буолан килбэйин, саха буолан сандаарыҥ. Эҕэрдэ тыл барар Николай Дмитриевич Неустроев аатынан Бэдьимэ орто оскуолатын директорыгар Дьяконов Андрей Андреевичка. Үтүө күнүнэн ытыктабыллаах Бэдьимэ нэһилиэгин олохтоохторо. уонна ыалдьыттар! Эһигини барыгытын үрүҥ тунах ыһыах күннэринэн Бэдьимэ орто оскуолатын аатыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин! Биһи билэрбитинэн, бары бу Бэдьимэ нэһилиэгэ бары биир сомоҕо, биир санаанан салайтаран үлэлииллэр, дьаһаналлар. Онон бу инникитин тирээн турар эһиилги олоҥхобут ыһыаҕа атын да үлэлэргэ бары активнайдык кыттаммыт, биир санаанан үлэлиэххэ-хамсыахха диэн ыҥырабын. Уонна бу бүгүҥҥү үөрүүлээх үрүҥ тунах ыһыах күнүнүгэр баҕарыам этэ бука барыгытыгар, дьиэ кэргэҥҥитигэр, чугас дьонноргутугар дьолу-соргуну, кытаанах доруобуйаны! Бары Бэдьимэ нэһилиэгин олохтоохторун, ыалдьыттарын үрүҥ тунах ыһыаҕынан Эрэл түөлбэ Баатара түөлбэ Кустук түөлбэ аатыттан итии-истиҥ эҕэрдэ! Эҕэрдэ тыл барар Алгыс ветераннар сэбиэтин аатыттан Кривошапкина Маргарита Константиновнаҕа. Убаастабыллаах Бэдьимэ нэһилиэгин олохтоохторо, ытык кырдьаҕастара, ветераннара, эһигини Бэтэрээн Сэбиэтин аатыттан, Дьүөгэ түмсүү аатыттан Үрүҥ тунах ыһыаҕынан, самаан сайыммыт кэлбитинэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит! Баҕарабыт чэгиэн-чэбдик доруобуйаны, Дьиэ кэргэҥҥитигэр дьоллоох-соргулаах олоҕу! Эҕэрдэ тыл барар Валерий Ноев аатынан сынньалаҥ киинин директорыгар Ходулов Алексей Петровичка. Үрүҥ тунаҕыһыгынан баргытын итии истиҥ эҕэрдэ буоллун Валерий Ноев аатынан культурнай коллективын аатыттан доруобай буолун, дьоллоох буолун уонна оттон этэҥҥэ буолуохайын. Ээ баһыылын. Эдэр